Мышқәак раԥхьа, лаҵарамза 29 рзы, Аԥсни Сириатәи Арабтә Республикеи ацҳаражәҳәарҭақәа рыҩаӡараҟны ҩтәылак рыбжьара аицызхаҵареи адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргылареи ртәы рыларҳәеит. Ари аҭоурыхтә хҭыс инамаданы Аҟәа амодақәа рыҩнаҿы Валери Гамгиа ихьӡ зху аӡахарҭатә уадаҿы ҳтәыла ахьыԥшымра азхазҵаз абыжьбатәи атәыла Сириатәи Ареспублика аҳәынҭқарратә бираҟ рӡахит. Ҳҳәынҭқарразы ас еиԥш иҟоу акрызҵазкуа ахҭыс аҵакы далацәажәеит ауаажәларратә усзуҩы Сергеи Шамба. Ҳарҭ аԥсуааи Шьамтәыла инхо Сириа жәлар ҭоурыхла даара ҳаизыҟоуп. Аԥсуаа ирацәаны пату зқәу Сириа инхон, уажәыгь иҟоуп. Аԥсны абри аибашьра аныҟала излалшоз ала ацхыраарагьы ҟарҵеит, ара 500-ҩык рҟынӡа ауаа ирыдыркылеит, уантә еиҳарак аԥсуааи Кавказ жәлар рхаҭарнакцәа уажәыгьы ара иҟоуп. Абас ҳаизыҟазаашьа иҟоуп, убри азыҳәан абри азхаҵара иҟалаз ҳара ҳзыҳәан даара аҵакы ду змоу усуп. Аҳәынҭқарратә символ хадақәа ахьырӡахуа ауадаҿы еиҿкаауп Аԥсны ахьыԥшымра азхазҵаз атәылақәа рбираҟқәеи уи аамҭазы аҳәынҭқаррақәа рхадацәас иҟаз ирызку акәакь. Ахьыԥшымра зхазҵаз аҳәынҭқаррақәа рбираҟқәа абра ижәбоит. Ара президентцәа, ҳәынҭқарра, ҳҩызцәа, абра Приднестровиатәи апрезидент актәи дыжәбоит, Башар Афиз дыҟоуп, Уго Чавес, Кокоити, абас егьырҭгьы. Анцәа иҳәаат, иҵегьы ирацәаны иҟалаат. Аӡахыҩцәа ражәақәа рыла, азхаҵара инамаданы, Сириатәи аҳәынҭқарратә бираҟ аӡахразы иҿазҵо рхыԥхьаӡара иацлоит. Агәыӷрагьы рымоуп аиԥш зеиԥшу ахҭысқәа ирыбзоураны еиуеиԥшым атәылақәа рбираҟқәа рыӡахразы алшара роуп ҳәа. Саид Џьарсалиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.